Kevin, aasta alguses täitus üks sinu unistusi minna USA-sse sõitma ja teha kaasa ATV MX meistrivõistluste hooaeg. Märtsi alguses hakkas teil siis hooaeg pihta. Millist ootustega sa üldse läksid USA-sse? Jaa, USA unistus on juba pikki aastaid olnud ja kuidagi see aasta siis kõik õnnestus ja saingi sinna minna. Üritasin esialgu paar etappi kuidagi sinna saada mingi rendimasin ja siis kuidagi otsad jooksid kokku ja tutvusin õiget inimestega ja saan terve sarja kaasa sõita, nii et selles mõttes väga hästi ja siiani on edukalt läinud. Said sa esimesel etapil suure tähelepanu osaliseks ikkagi ju sõitja Euroopast? Ja eks inimesed siit ja ka sealt olid huvitatud, et keegi teine tuleb ka sinna sõitma, et ootused olid väga kõrged või noh, mis kõrged, et lihtsalt minna ja nähagi, kus ma hetkel olen siis maailma parimatega. Kuidas üldse teiste sõitjatega läbi saad? Ma tean, et sul oli ka paar esiotsa sõitjad, kellele sina nii-öelda vaatad alt üles, et nagu väga, väga suured iidolid sul, nagu ma aru saan. Et kuidas üldse te oma vahel läbi saate? Ja no 10 aastat kindlasti, kus ma olen tihedalt vaadanud Ameerika sõite ja kõiki neid, kellega ma praegu seal sõidan, kõike vaadanud sealt YouTube'i videotest, siis kui nüüd seal koos nendega sõita, siis ikkagi üks unistus täitumine ja see on väga, väga uhke tunne nendega ühele rajal olla. Aga on sind omaks ka võetud? Jaa, inimesed on väga sõbralikud, nii raja kõrval kui ka mitte raja peal ei olda sõbralikud, aga inimesed üleüldse igal pool on väga sõbralikud ja võtavad asju vastu. Nii et raja peal sõbralik ei olda, aga kõik, mis on raja väliselt või noh, sõitude väliselt, siis ühesõnaga saadakse ikkagi oma vahel väga hästi läbi. Ja eks seal on rivaalitsemist ka, et mõned konkurentid oma vahel ei saa ka läbi, aga ma olen üritanud, et eks ma seal poodiumi kohtadel veel ei võitle, aga kui võibolla sinna hakkan lähemale jõudma, siis võibolla enam nii sõbralikud ei olda, aga eks seda näitab aeg. Praegu 6 etappi 10 on sõidetud. Kui ma ei eksi, siis Ironmani etappi, mis oli siis sarja 5. etapp, ootasid sa ise suure põnevusega. Täitis see su ootusi? Jaa, no need rajad on ikka korralikus seal. Mul siia maale Ironmani rajast randmed valutan natuke, et hüpped on nii suured ja maandamised on päris karmid. Iga rada ma ootan suure põnevusega, see on uus ja huvitav ja väga äge. Kirjelda natuke neid radu, millised need on? Hästi kiired ja just ongi suurte elementidega, suured lained, suured hüpped. Ja rajad seal muutuvad natuke teismoodi. Kui me siin võistleme koos 2-rattaliste ja 3-rattalistega koos, siis seal on ainult koodid ühe nädala vahetusel ja rööpad ja kõik sellised on nagu hoopis teissugused. Augud ka tekivad teissugusemad ja tuleb natukene harjuda sellega kõigega seal. Kas hüpped on ka kuidagi pikemad kui võibolla meil siin Euroopas? Jaa, hüpped on ikka korralikult. Pro-klassil on oma seksioon ka iga raja peal, et mida teistele klassidele ei sisse ei panda. Aga noh, seal tuleb lihtsalt hüpata, muidu konkurentid hüppavad sulle külge, et seal väga variant ei ole, kui tahad seal sõita, siis tuleb kõik elementid ära sooritada. Seal väga vist jah hingamisruumi ei jääta. Ei, et kui midagi on sellest kahe vahel, kes hüpata või mitte, siis tavaliselt kaas põhjas lähed, siis maandud õiges kohas ka. Aga on see selline ehku peale minek neid hüppeid üle hüpata või need tulevad päris kergesti üle? Mõni element võtab rohkem aega kui teine, aga midagi nüüd üliohtliku ei ole olnud, et on läinud siin edukalt. Milline etapp on siiani kõige rohkem meeldinud sulle ja miks? Ma arvan, et ongi just Ironman, kuna see on raja poolest kuulus nii koodide kui siklite seas, et see nimi ise juba on nagu hästi tuntud ja sinna tahtsin hästi väga ka minna. Ja no need hüpped ja kõik see kiirus ja kõik oli nagu super just koodi sõitjate jaoks ka. Sa võtad osa nüüdsest siis 2 võistlusklassist, kõigepealt on siis pro-klass ja siis on pro-AM-klass. Millest selline otsus tingitud oli? No esialgu ei olnud plaanis tegelikult jah, et sõidame ainult pro-klassis, aga kuna pro-klass on laupäeval ja pühapäeval nagu mul sõita ei olnudki, siis tiim pakkus välja, et võiks siis seda teisklassiga sõita, et saan selle võistlusmasinaga seal kohaneda ja eks seal ka kõva konkurents ikka, et saab natukene
harjutada seda võitluslikku ja võistlusmomenti ka. Aga selles mõttes selles klassis on sul väga hästi läinud, et sa oled ju poodiumil olnud. Ja seni on õnnestunud jah, iga etapp poodiumil olla, aga jah, seal on noored ja kiired koos. Kas selle sarja puhul on ka olnud midagi sellist, mida sa oodata ei osanud? Ma käisin 5 aastat tagasi ühel etappil, eks ma mingit aimu teadsin, kuidas seal on, aga see, kui palju seal sõitjad ikkagi on, see on ikkagi muljet avaldav ja iga etapp ma seal parkla nii suur, et ei jõua lihtsalt läbi sõita ka kõiki ja vaadata. Et seal Quadi kogukond on kuidagi palju suurem kui siis meil siin Euroopas? Jah, väga suur. Ja see on uskumatu, kui palju sõitjad on. Seal on 300-400 ühe nädalavahetusega ja 40 Quadi klassi, et see päris ulme. See on ikka päris muljetavaldav. Rääkisid ühes intervjuus, et USA-s minnakse kohe all in, et midagi ei jäeta niimoodi kahe vahele. On sul sõidustiilis ka midagi muutunud võrreldes sellega, siis kui sa siin Euroopas sõitsid? Jaa, ma arvan, et just agressiivis, et seal on juba maast madalast, nad sõidavad palju lühemaid sõite. Juniorite klassid sõidavad 3-4 ringi ja seda nad siis annavad 200% endast. Ja pro-klassil ka palju, natuke lühemad sõidu kui siin ja sõidavad agressiivisemalt kogu aeg. Et mingit hingamisruumi väga ei jäeta. Ühes intervjuus mainisid ka, et nad kohe esimesest ringist alates tõesti lähevadki all in, aga kas nad sõidu lõpuks siis kuidagi ära ei väsi? See ongi kõige keerulisem, et nad suudavad sõita selle ühe sama tempoga. Mul vajab veel natuke harjumise intensiivsusega, et sõidaks otsast lõpuni sama tempoga. Kes sind Ameerikas olles kõige rohkem toetab? Minu head toetajad siit Eestist, et suured tänud kõikidele, kes üldse on õla alla pannud, et mingit suurt reklaami ma nüüd Ameerikas olles nagu Eesti ettevõtetel teha ei saa, aga see, et nad tulid sellega kaasa ja nad pakkusid oma abiga, et see on ülisuur tugi mulle ja ma olen väga tänud. Aga just võib-olla mentaalse poole pealt, et kes sul alati võib-olla kaasa elamas käib või... Minu elukaaslane, kes minuga seal on, et ma olin alguses paar nädalat üksi, et see on mentaalselt väga raske ja on inimest vaja, kes on toeks nii heas kui halvas. Ma kuulsin, et nüüd järgmisele etapile tuleb päris suur seltskond. Jah, tulevad ka 10-liikmeline seltskond ja isa ka selle üle mul üli ja meel, et isa saab vaadata, kuhu siis poeg jõudnud on, et üks asi on telekast vaadata, aga reaalselt ka kohal peale tulla, et mul on väga hea meel selle üle. See on kindlasti väga-väga tore, aga nad vist ei kanna ju kõiki etappe selles mõttes üle niimoodi, et saaks neti vaheldusel vaadata, et esimest etappi nad ainukesena siis kantsidki üle. Jah, kahjuks mitte, jah. Ma ei teagi, mis selle põhjuseks on, aga äkki tulevikus. Ma loodan, et näitavad siis teisi ka, et siis on kodustel ka palju parem vaadata. Keegi ilmselt teeb Facebookis ka laivi, aga see ei ole ikka see, et see kvaliteet halb ja väga ei saa aru, kes kus on. Milline näeb välja üldse sinu nädal enne võistlusi? No esimese nädal poolest teeme ikka mõned sõidutreenid veel ja üldfüüsilist ja siis tavaliselt neljapäeval hakkame rajale minema ja reedel tutvume rajaga ja seame ennast sisse ja nädalavahetusel siis on võistlused ja esmaspäeval tagasi ja kordub jälle sama. No järgmine etapp toimub juba järgmisel nädalavahetusel. Millal sa tagasi pead lendama? Siit otse läheme Tallinnasse ja varahommikul siis lendame tagasi Ameerikas, et just hästi kiirelt tagasi, et saaks kohe selle ajavahega kohaneda ja ennast uuest sisse seada. Viimane ATV, miks meistrivõistluste etapp toimub 12-14 august. Kui see on sõidetud, mis saab edasi? Lennupilet on juba olemas, et kohe tagasi koju ja tundub, et kohe järgneval nädalavahetusel saab siis tihemetsa eestikeid sõita ja siis edasi mõned Euroopa võistlused veel. Selle üle on ainult hea meel ja aitäh! Ja soovime sulle palju edu USA-s. Suured tänud!